Gregório de Matos. 1633-1696. A cada canto, um grande conselheiro, que nos quer governar cabana e vinha. Não sabem governar sua cozinha e podem governar o mundo inteiro. À chaque coin de rue, un fameux conseiller, qui s'offre à gouverner nos cahutes et nos vignes. Et ils ne savent même pas gouverner leur cuisine, mais voudraient gouverner l'univers tout entier. En cada porta, um frequentado olheiro, que a vida do vizinho e da vizinha pesquisa, escuta, espreita e esquadrinha para levar à praça e ao terreiro. À chaque porte de maison, un Judas fréquenté, d'où la vie du voisin, des voisines, sont scrutées. On écoute, on épie, on passe tout au peigne fin, pour en faire le rapport à la cour, à la ville. Muitos mulatos desavergonhados, trazidos pelos pés os homens nobres, posta nas palmas toda picardia, estupendas usuras nos mercados, todos os que não furtam, muito pobres, e eis aqui a cidade da Bahia. Une foule de mulâtres, dénués de scrupules. L'honnête homme saisi, entraîné par les pieds, et partout la crapule est portée au pinacle. D'incroyables usures on court sur les marchés. La misère est le lot de quiconque ne vole pas. Vous aurez reconnu le portrait de Bahia. Ribeiro Couto. 1898-1963. Chuva. Pluie. A chuva fina molha a paisagem lá fora. O dia está cinzento e longo, um longo dia. Tem-se a vaga impressão de que o dia demora. E a chuva fina continua, fina e fria. Continua a cair pela tarde lá fora. Dehors. Une pluie fine détrempe le paysage. C'est un long jour couvert, un long jour. On a le vague sentiment que le jour s'éternise. Et dehors, cette pluie fine continue, froide et fine, continue de tomber jusqu'au soir. Da saleta fechada em que estamos os dois, vê-se pela vidraça a paisagem cinzenta. A chuva fina continua, fina e lenta. E nós dois em silêncio, um silêncio que aumenta, se um de nós vai falar e recua depois. Du petit salon fermé où nous sommes tous les deux, on voit à travers la vitre le paysage tout gris. Et la pluie fine continue, lente et fine. Et nous restons tous deux silencieux, d'un silence qui grandit, quand l'un de nous voudrait parler, puis renonce. Dentro de nós existe uma tarde mais fria. Ah, como é suave, brando, o tormento de adivinhar. Quem o faria? As palavras que estão dentro de nós chorando. Somos como os rosais que sob a chuva fria, estão lá fora no jardim se desfolhando. Chove dentro de nós. Chove mélancolie. Il y a en nous un soir plus froid encore. Pourquoi parler? Ah, qu'il est bon, qu'il est doux, ce tourment où l'on devine, mais qui oserait le faire, les mots qui en nous-mêmes pleurent. Nous sommes comme les rosiers qui, sous la pluie froide, s'effeuillent dehors dans le jardin. Il pleut en nous-mêmes. Il pleut de la mélancolie. Carlos Drummond de Andrade. 1902-1987. Confidência do Itabirano. Confidence d'un enfant d'Itabira. Alguns anos vivi em Itabira. Principalmente nasci em Itabira. Por isso sou triste, orgulhoso,
de ferro. 90% de ferro nas calçadas. 80% de ferro nas almas. E esse alinhamento do que na vida é porosidade e comunicação. J'ai vécu quelques années à Itabira. Surtout, je suis née à Itabira. C'est pour ça que je suis triste, fière, de fer. Il y a 90% de fer dans les chaussées, 80% de fer dans les âmes. Et cette indifférence pour le côté poreux et communicable de la vie. La vontade de amar, qui me paralyse au travail, vient d'Itabira. De suas noites brancas, sem mulheres e sem horizontes. E o hábito de sofrer, que tanto me diverte, é doce herança itabirana. Le désir d'aimer, qui paralyse mon travail, me vient d'Itabira, de ces nuits blanches, sans femme ni horizon. Et cette habitude de souffrir, qui m'amuse tant, est également un doux héritage itabirien. De Itabira trouxe prendas diversas que ora te ofereço. Este São Benedito do velho santeiro Alfredo Duval. Este couro de anta estendido no sofá da sala de visitas. Este orgulho, esta cabeça baixa. J'ai rapporté d'Itabira divers cadeaux qu'à présent je t'offre. Un Saint Benoît sculpté par Alfredo Duval, ce vieil imaginé. Le cuir de tapir vendu, tendu, qui recouvre le canapé du salon. Et puis mon orgueil aussi, et cette tête basse. Tive ouro, tive gado, tive fazendas. Hoje sou fonctionnaire público. Itabira é apenas uma fotografia na parede. Mas como dói. J'ai eu jadis de l'or, du bétail, des domaines. Aujourd'hui je suis fonctionnaire. Itabira n'est plus qu'une photo au mur, mais comme elle me serre le cœur.